Tout le monde l'a oublié aujourd'hui, à part les gramounes. Mais ce qu'on appelle le bon vieux temps était un temps de labeur incessant. Tout le monde travaille dur, hommes, femmes, enfants, et même les vieillards, tant qu'ils peuvent. En général, l'homme travaille au champ ou sur un chantier. C'est donc à la femme que revient l'essentiel des tâches de la maison. À commencer bien sûr par celles qui sont du domaine du ménage. Nourrir la famille, tenir la maison propre. Mon petit chien langouti, qui guette à moi qui plaire, dans ton imagination, qui connaît mon misère, à terre. Quant à nourrir la famille, c'est une activité qui prend des heures, surtout si on ne dispose que d'un foyer de braise. En 1974, une habitation sur 3 ne dispose toujours pas de l'eau courante. Le spectacle des lavandières n'est pas près de disparaître. Ni celui des enfants se tordant les reins pour porter les seaux depuis la fontaine. Mais il viendra, le temps du modernisme. Alors les mères libérées des plus lourdes tâches, mères de 2 enfants et non plus de 6, pourront s'offrir le luxe d'un peu plus de temps libre.